akehai Shri Amar Sing Tisso aphan ilitum manpeng kedo Karbi apoho pen karju ponji aphan neli ingjir atum aphan choningri-iklo. Chorolo. Adunthu, ilitum along nangchetongthu, ilitum man kedo Karbi apoho pen karju ponji aphan choningri ponlo. Adunthu ilitum along nangchetongdun thulang Karbi Anglong Autonomous Council ex-CEM akehai Tarendra Brahma aphan sitame ilitum man kedo Karbi apoho pen karju ponji aphan choningri pon. Adunthu ilitum dais along ilitum along nangputhot nangchetongdun thulang Langhin VDC chairman akehai Kiron Tokbi akehai aphan sitame man kedo Karbi apoho pen karju ponji aphan choningri pon. Adunthu dothulang, itum Samelangso ITDP block BDO along, itum angjir Teronpi Milikpi akhaipi aphan sitame Karbi apoho pen karju ponji aphan choningri pon. Adunthu dothulang, itum dak kuna